Lockdown tara jahkrat jawn ai Laiza ginra kata nga ai mare kahtawng ni hte hpyen koi yen dabang ni hpe August 26 ya shani lockdown bai dawm ai lam nga ai rai tim, masat da ai tara ni hpe matut hkan sa na lam, Ginjaw COVID-19 ana sanli makawp ninghkap komiti ndau da ai re. Lockdown dawm ai ten hta mung, ra ai hta hkan nna ana jep joi ai lam ni hpe galaw na rai nhtawm, ginra kata na mung shawa ni COVID-19 makawp ninghkap tara hpe hkum dingdek hkan sa na lam nga n nga hpe mung, jep joi ai lam ni hpe galaw na re nga nna, Ginjaw COVID-19 ana sanli makawp ninghkap komiti ningtau ningbaw Du Up Jum Nhpang Naw Bu tsun ai. Anhte ndai lockdown hpe hpyan ai nga timung, shinggan masha ni pru shang na matu hte, shinggan de pru na matu n re. Anhte myu kata kaw mung, wang du wang lang, n dut n dang rai nga na matu n re. Masat da ai tara hpe hkan shatup na matu re. Anhte Laiza muklum kata kaw e, COVID tara hkan sa ai, n hkan sa ai ngu ai hpe jep joi ahkyak la sa wa lu na matu, COVID shim lam hpung hpe hpaw da sai. Hpaw da nna, dai ni gaw, shani shana ngu na hkan kawan hkawm ai lam hpe galaw mat wa na re. COVID-19 third wave aten Laiza ginra kata COVID-19 ana jep mu lu ai masha nga wa ai majaw, July 28 ya shani kaw nna hpang nhtawm, Laiza ginra kata lockdown tara jahkrat da nna, ginra nga mung shawa ni yawng hpe ana masum lang dabat jep joi nna, ana jep mu lu ai masha ni hte nsen nhten ai masha ni hpe karan shaw ngut ai hpang, nhtoi 30 ya hpring ai shani lockdown bai dawm ai lam nga ai re. Lockdown tara dawm ai lam nga ai rai tim, ginra shinggan de pru shang hkawm sa ahkang hpe gaw pat hkum ding yang re. Ya aten Laiza ginra kata COVID-19 ana jep mu nna, tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai 58 nga ai rai nna, hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 73 nga ai re.